Татьяна Токарчук некымын во нин водзмӧстчӧ апитерапияын. Тайӧ агротуризмын выль туйвизь. Бояркерӧс грездын аньлӧн пасека ёна кыскӧ туристъясӧс. Йӧз воӧны сэтчӧ дзоньвидзалун бурмӧдны да шойччыны. Талун Токарчук семья паськӧдӧ бизнес. Видзӧны кӧзаясӧс, дасьтӧны йӧв, рысь да сыр. Татьяна висьталӧ, ӧтувтчӧм отсалас сылӧн овмӧслы. Конечно, объединяться, я так думаю, стоит. Ме думысь, ӧтувтчыны колӧ. Ӧтлаын позьӧ унджык вӧчны. Воссьӧны выль позянлунъяс. Ми мӧвпалам кодкӧдкӧ котыртчыны, сы вӧсна мый огӧ сӧмын ми апитерапияӧн ноксьӧй. Миян эмӧсь уджъёртъяс, кодъяс тшӧтш татшӧм туйвизьын зільӧны. Семинар дырйи асшӧр уджалысьяс тӧдмалісны мукӧд регионъяслысь уджалан ног. Кутшӧм туй колӧ мунны тӧвар лэдзӧмсянь бур кывкӧртӧдъясӧдз. Чукӧртчылӧм дырйи медшӧр экспертӧн вӧлі кооперациялӧн йӧзкостса школа уджтасӧн веськӧдлысь Анатолий Коротаев. Мне показалось, что бизнес выстроен довольно-таки сбалансированно. Ме думысь, миян бизнесын ставыс лючки. Эм уна позянлун, бур экология. Чайта да, ичӧт овмӧсъяслӧн, кодъяс ӧтувтчасны, бур аскиалун. Уджтас дасьтысь пасйис: талун странаын овмӧсъяслы эм уна личӧд. Кооперация отсӧг позяс чинтыны продукта дон да паськӧдны производство. А унджык тӧдмавны та йылысь позьӧ видз-му комплекс сӧвмӧдан шӧринын. Анастасия Михайлова, Дарья Вологжанина, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.